Nos ta agradecido pa e apoyo cu nos a haya di Embahada di Hulanda, pasobra pa nos e plataforma di apoyo diplomatico di nos Embahada di Hulanda ta instrumental pa habri e portanan di un forma corecto, digno, pa mustra e seriedad di intencionnan di Gobierno di Aruba pa cu cualkier pais cu nos a busca acercamiento cu ne, den caso aki Ecuador, y unda cu nos a wordo bon ricibi dor di colega Fernando Santos Alvite, Ministro di Energia y Minas di Ecuador, y Rubén Darío Espan Zapata, colega Vice Minister di Hidrocarburos. Durante e reunionnan tambe ya caba den prome reunion ta tin e ehecutivonan halto di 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 Petroecuador y unda cu hopi felicidad durante e reunionnan ey ya caba a sali padilanti e boluntad di Gobierno di Ecuador, Ministro di Ecuador, di Petroecuador di coopera cu e solicitud di Aruba pa nos lo por logra un relacion directo entre nos companianan nacional cu ta Refineria di Aruba NV y Fuel Marketing Supplies Aruba pa nos cumpra direct e combustibel cu web mester sin pasa via intermediario. Nan a expresa cu esey tambe ta e intencionnan di nan. Nan lo desea pa companianan di nacional, companianan di estado, Staats NV's, no tin nodo di usa intermediario, den e caso aki Aruba ta cumpra di un compania cu ta cumpra di un otro compania cu despues ta cumpra di Petroecuador. Dor di elimina e dos brugnan ey bo ta spar pueblo di Aruba masha hopi placa cu ta permiti bo baha prijs di awa y coriente.